Kapu ta donang bo. Thangthip lo. Bang, mane bang kobo hala, la non la suki achor bang kili jasum chor lo ko jago. Acha, kecho me kimu ma kecho no kimu guna lo chini lo. Itum ke mane hem um te jam mati. Acha, acha, nangtum arong si ya. Arong si ya. Ko na poro nangtum la birta kelong la kimu kecho pen kangri po. Mane nelitum chini dalo mane rong si so nang kha ma hada bang. Kecho ta ho ma dang kha ma ya lo. Mane si dang rai ma. Neli rong abang ke dak Jingko pen he. Anu kaprek ke kalilo. Neli po pen neli pai lo he. Latum laso keso rong mane la kimu kecho pen he, la kimu langno polok lo. Akai ke lason kecho ke thangthe. Ma nelitum abang ke neli bong neli ban abang ke thekdundedet he, class damdun mati de. Laso ahan hai abang ke nelitum ta chochedetlo. Laso arjulong pen ma, laso arjulong pen un-elo pu pensi hospital abang vanphelo. Komantu apor lo laso kimu kecho? Laso apor ke baji 12 lomsi purji. Ma neli abang ke class dun pen baji 11 suti lek, baji 11 pen la evening class tuition hedi labang dun pilo. Ama 4 o'clock an, 4 o'clock an ma non puthot arjulong pen dak hospital an vanpilo, government hospital. Kheroni hospital lo. Ante non nangtum doctor pen chingkilonglo ma? Chingkilonglo, alangtum abang un-e jate medical hospital pon nangji pusi pu Diphu. Diphu, Diphu. Hadi uda Kheroni hospital si un-e pulote? Diphu hospital pon nangji pusi pu. Kadokave labangso kimu kecho pen bang ano, lapuson apiso ke la. Ke kopon ke bang kethom lo he, bang kethom mane bang phli ason lo ma pu ili ik itipi la da don rap lo he, hem adu he he. La ta kecho pen asapso angring do ma dak vanglo jatlo, la ta bang ta la bang thangthe pulo he. Ma la bang thangthe ta non bang kethom angbong banghini nangle non inut si dolang. Hala nangle le bang nang-ik? Ne-ik kalilo, labang ke neli pesar an lo. Oh, ante non ladak kedo ko komat lo? Neli po pen neli pai lo. Amen pulo? Amen ke neli po amen ke apotlo Mongol Sing Kro. Ke neli pai amen Rubika Tissopi. Ko-an bak arta dopo nangli po bang? Neli po bang la 30 sose po bo. Neli bang alan bang chinidun the. Alan bang chinidun de. Acha, nanglitum laso kimu kecho he. Kachinine pensi kecho ma, mate chinidet pensi aphrang ta chobomlo mate laso kimu? Laso kimu ke aphrang ta chobomlo pusi neli ta cholongle le cholongver lo la. Ama koson ke pini ke kelangno lo lapen kopai nang lason si puri lo. Aphrang man choverlo ma laso kimu? Choverlo ason lo. Ma pini abang koson na, abir koson na botol lo ni. Nangli men koson lo? Neli men Birlong Kro. Nangli rong ke? Neli rong Jengkro rong. Mirlong Kro. Jengkro. Lapen la nangli school pensi vanglo pulo, school vangdet aphi pen nangli hem nangchele ke la nangli po lapen nangli pei atum keso koson lo nangli nangchephodun ke? Neli dak nangkele ke aphu narding jirje sola ma neli abang ta. Oh, neke un-elo doctor nang panangji pusi pulo neli po abang ke. Tangte meji pusi neli abang athak lo he. Ma dawai nam dam nangji pulo neli abang dam aphan siklo. Ama aphi hospital damlo, dak abang thangta kalidetlo he. Ma dak abang abang pulo. Hem nangchiri thelo, oh, dak ke hos avedetlo. Malo si dak nangpale nangkok lo. Betul.